Akhirnya sepi bagi tasuk boleh. Oi adik tolong lah jago. Ngok. Lah jale hari lah siang. Tah, malah. Itu lagu tu. Itu lagu. Andai adik tolonglah jago. Tandong. Agi makan ala baru abang. Tandong. Dimati ndak kaibo. Tandong. Hujan lobe ndak ada payung. Tandong. Oi, kurang gilo bang Benny jadi shooting lo lagi. Digolak na luang so. Hah? Nak tujuh di nyun tahu gue entah. Bisa luang lalu lah. Samo jama ambo manggalas runai di pondok Flora tu ah. Tu. Lulut yang sunai. Ala gue mak sedang dak ambo dak tentu apalagi dak naknya dah. Iya. Apalagi dah Pak. Iya. Alai. Lah kita masuk ke salung asli ya. Bapak Edi Asmara dari India. Ya. Tuh. Tukang panciang. Ada ngan pantun di Maipin. Jadi. Lah rami pasa padang gantiang. Pukua dua raminya pasa. Rami di anak kota tinggi. Kapulang hari lasanjo. Santiang akanyo tukang panciang Maipin. Pambek mungko tiba di rumah. Asa kerontong kabarisi. Indu agak rundang masuk ayo. Iya. Lah balik dari Selayang Tarik Tinggi, lah sudah pantun tukang panciang masuk ke ke salung asli. Deh, iyalah. Ayu Dewi lah, nan waras. Udah Nana, Udah kalau dia pentas kok gilo dia kalau dibawa apa kok serius. Hoy Allah
dek mandang mama osaba ayah, dek mandang mama osaba ayah. Raso karurui sumui bangikul, raso karurui sumui bangikul. Bacarai banyak ma oi nantakana, bacarai banyak oi nantakana. Sayang adek adia Allah balaki, sayang dek adia Allah balaki, sayang dek adia Allah balaki. Pancing ikan ma de indah ada pe dan bali putas oh hilang